كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. 138-нчи гьадис. عن أبي محمد عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله عنهما. Бу экиси де асгьабалар хабарлады. Аллагь рази болсун булагъа. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси айта: أربعون خصلة, 40 тюрлю яхшылыкъ затлар бар дей. أعلاها, шо яхшы затланы барын эсгермей гьали мунда 40-дан. Лап оьрдеги منيحة العنز, эшкини сютю. Гьа, шондан да увакъ затлар бар бир хыйлы. Лап оьрдеги эшкини сютю. Масала, эшкинг бар, бересен хоншунга, оьзюнг савмайсан. Ма бу гече ахшам сыйырны сютюн савуп къой, яда эшкини сютюн савуп сизге алып къой дейсен. Шогъар да Аллагьу Таала зувап яза дей. Англашылдымы? ما من عامل يعمل بخصلة منها, гьеч адам ёкъдур шо 40 затдан бирисин сама этеген, رجاء ثوابها, я шондан магъа зувап болур деп умут этип, Аллагь учун. وتصديق موعودها, Аллагьу Тааланы ваъдасына герти этип, шону этгенни бережек деп айта Аллагьу Таала айтгъан чы, гьали сен эшитдинг шо гьадисни. Англадынг? Айтдынг эшкингни сав деп хоншунга. Аллагь магъа, иншааллагь, шо саялы женнет берер деп сен этсенг, إلا أدخله الله بها الجنة. Аллагьу Таала сени шо себепли женнетге гийирмей къоймас дей. Ай, шону баракаты сагъа болажакъ дюньяда ва ахыратда. Ай, муну мурады, сен этген яхшылыкъны зувабын умут этесен Аллагьдан. Гьали барыбыз да яхшы зат этеген заманда алгъасап жамаатгъа барасан, гьа? Алгъасап биревню, агьа, биревню чакъырып ашатасан. Неге? Умутунг бар, Аллагьу Таала шу этген затымны зая къоймас деп умут этип ва Аллагьны ваъдасын герти этип. Неге? Аллагьны ваъдасын умут этип тюгюл, уже Аллагьны ваъдасын герти этме тарыкъсан. А сени этген затынгны Аллагь къабул этсе, Аллагь ваъдасы стопроцентный. Англашылдымы? Аллагь шону женнетге гийирмей къоймас дей. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي.